Ya, déjalos. Estos son los perros más locos del mundo. Miren. La Yoli con el león. Luchan todo el día. Ese perro. ¡No me muerdas! Por favor. Ese perro que le estaba chupando. Se llama León. Tiene 1 año. Y esta perrita tiene 3 o 2 ¡Ay, León, años. no me muerdas! ¡León, no me rajuñes! No se acerquen al león nunca. Precaución. Es un león. Se muerde muy fuerte. Por eso se llama león. ¡León! ¡Ah, León, no me muerdas! La Yoli es más simpática que el león. ¡Ay! ¡Pero León! ¡León! Este perro loco un día casi me bota. ¿Cuántos meses tiene? Vamos a le preguntar a los perros. ¿Cuántos meses tiene? 1 año. El león. Tiene 1 año. ¡Ay, qué chiquitito! Sí, Bueno, y pero la para Yoli la tiene edad- 3 años. Para la edad perruna estos saltos. Ay, pero mami, estamos haciendo un video. Esa parte hay que editarla. Esperen, le voy a mostrar a mi hermano. Ya. ¡El mundo! ¡Guau! Sí, se llama así. ¡Bailemos con los perros! ¡Bailemos con los perros! ¡Perro! No, Yoli. ¡Perro! ¡Vamos a ser famosos! ¡Vamos a ser famosos! Les traduzco lo que están diciendo. ¡Vamos a ser famosos! ¡Vamos a ser famosos! ¡Vamos a No ser la muevas famosos! tanto. Se marea. Y vomita. Muy bien. Ese es mi hermanito. Veamos cómo nació el perro con su hermano. Ah, Y la niña más loca de vida. ¡Ah! le doblaste la pata. Déjalo solo. Ahora. ¡Ah! De que le hayas hecho algo, él te disculpa. Esa es su disculpa. No me muerdas. Y con esto, con los pelos locos y la niña loca. ¡Hola! Y la niña loca